Паян тӗплӗ юсав хыҫҫӑн Шупашкарти пӗрремӗш клиника больницин 3-мӗш поликлиники хута кайрӗ. Ӑна юсаса ҫӗнетме республика хыснинчен 23 миллион тенкӗ яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Сыватмӑш ҫынсене йышӑнма хатӗр пулнине Олег Николаев тӗрӗслерӗ. Ун хыҫҫӑнах вӑл республикӑри сывлӑх сыхлавне аталантарас ыйтусемпе канашлу ирттерчӗ. Ҫак пысӑк та хӑтлӑ поликлиникӑра малтан 3 пӳлӗм ҫеҫ пулнӑ. Йышлӑ халӑха медицина пулӑшӑвӗ пама та, сипленекенсене килсе ҫӳреме те чӑрмавлӑ пулнӑ кунта. Халӗ вара сыватмӑш тӗпрен ҫӗнелнӗ. Регистраци вырӑнӗ, тӗрлӗ процедура ирттермелли пӳлӗмпе чирлисене йышӑнмалли кабинет, кӑнтӑрлахи стационар халӑха тивӗҫлӗ медицина пулӑшӑвӗ пама пулӑшаҫҫӗ. Эпӗ диплом ҫамрӑк специалист пулнӑ май алла диплом илнӗ хыҫҫӑн пурнӑҫ ҫулне тӑван поликлиникӑра пуҫланӑшӑн питӗ кӑмӑллӑ. Юсав ӗҫӗсем ҫӳллӗ шайра иртнӗ май шанас килет. Сарӑ тата симӗс сӑн кӗртнӗ поликлиника медицина ӗҫченӗсене те, сипленме килекен халӑха та питӗ килӗшӗ. Сывлӑх теми халӑхшӑн яланах пӗлтерӗшлӗ. Ҫынсем тӗрлӗ чир-чӗр, эмел ҫинчен тӗплӗнрех пӗлме ӑнтӑлнине шута илсе поликлиникӑра ресурс центрӗ йӗркеленӗ. Кунта сыхлав йӗрки ҫинчен каласа паракан лекцисем ирттерӗҫ. Чир-чӗртен тӗрӗс сипленме канаш сӗнӳ парӗҫ. Малашне поликлиникӑра ансӑр специалистсен, эндокринолог, чӗре, куҫ тухтӑрӑн пулӑшӑвне те илме май пулӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра сыватмӑш УЗИ аппарачӗпе те пуянланӗ. Офтальмолог кабинетне вара ҫӗнӗ медицина оборудованийӗпе тивӗҫтерме палӑртаҫҫӗ. Кӑлтӑксем, паллах, пур пӑртак кӑна. Анчах та пӗтӗмӗшле питӗ меллӗ, питӗ илемлӗ, питӗ кӑмӑллӑ поликлиника. Ҫак объектсене пурнӑҫа кӗртни тӗп тӗллевӗ вӑл, паллах, Чӑваш Республикинче пурӑнакан кашни ҫын хӑйне валли хуть те хӑш вӑхӑтра та тӗрлӗ енлӗ сывлӑхпа ҫыхӑннӑ пулӑшу хуть те хӑш вӑхӑтра та илме пултарни. Халӑх ҫак майсемпе туллин усӑ курма пултармалла. Район пуҫлӑхӗсемпе видеоконференци мелӗпе ирттернӗ канашлура ҫак ыйтӑва та сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫал ҫеҫ Чӑваш Енре 13 медицина объекчӗ тума палӑртаҫҫӗ. Ҫав шутра 6 фельдшерпа акушер пункчӗ, сыватмӑшсен хушма ҫурчӗсем, котельнӑйсем. Сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов пӗлтернӗ тӑрӑх, строительство ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ ҫитменлӗхсем тӗл пулаҫҫӗ. Ку проекта палӑртнӑ вӑхӑта хута кӗртменнипе е строительство ӗҫӗсем кая юлса пынипе ҫыхӑннӑ. Ҫак ыйтупа пӗр организаци тимлесен вырӑнлӑрах та тухӑҫлӑрах пулнине палӑртрӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Иванова, Игорь Зверев.